hujan ini guys. Welcome back to my channel. Kelap boy. Ini mau ke Kayana. Kita mau camper van. Camping. Camping guys. Di mobil tentunya ya. Perjalanan sekitar 5 menit. Oh, 4 menit. Ini di kiri guys. Nanjak. Oh, masih hujan guys. Hujannya deras. Oh, tajam. Oke, ganti gigi satu. Juga kan. Hujan amat tuh. Sudah berkabut. Hujannya deras. Wow, kabutnya sudah turun guys. Iya, sepi karena hujan. Malam minggu ini. Gelap. Wow. Iya, gelap mas, gelap. Jalan. Dan kita sudah. 200 meters. Turn right. Oke. Satu guys. Alamat RPM. Mana tuh? Nah, itu kalau turun. In 300 meters. Turn right. Silang tadi mas. Iya. Landai. Silang. Yang tinggi itu silang. Iya betul. Mungkin lewat sedikit ya. Iya betul. Terus nih. Ini sih. Kabutnya turun. Pelan-pelan saja. Gila abangku. Jam setengah 4 kabutnya turun guys. Tiga. Oh, di sana. Turn right. Then Oh ini. right left. Ini kan. Ini kanan. Bukan. Sebelah sana. Atas lagi. Ini ya. Apa mobilnya tuh? Di kanan sini. Iya salah. Tuh. Jadi di sini dulu ya. Bisa ya. Salah. Jalan. Turn right. Then turn right. Oh, ini Dong Songo. Sama ya tuh. Ini Dong Songo ya.
Songo guys. Ke sini kan? Oh, nah, Terus. Turn right. iya sebentar. Turn right. Udah diem udah. Google gak bisa sabar apa? Mana nih? Tisu. Banget nih. Di sana. Mau nyepi deh ya. Mantep nih. Cucu itu saya. Ya, yang Iya. Wah. Iya. Sabar lah kalau enggak. yang mana ya? Oh, ada temannya. Ini. Iya. Ini. Iya, Ini loh. iya betul. Susah cilik. Tembusan ini ya ketemuan. Enggak, ini satu arah. Kalau masuk Beda satu lagi. arah. Kalau turun tadi tembusnya yang disilap tadi. Enggak kentut ya? Enggak. Tahu. Beneran sini. Iya, di itu juga Betul. kita lihat Kan pernah kesini. virtual. Be on the right. Udah diem nak sama Google ah. Mana nih? Mana nih? Coba kemana Pak? Enggak ini. Kemana? Tulisannya malah Itu kontak postnya itu mana? Aduh, aku dengar. tulisannya mana? Wisata Sunrise Hill. Pura sana, Pak, sana. Puri Kanayan. Iya betul. Kayan apa Kanayan? Karena ya Oh, adik. Koyok ngono. Oh, udah. Dalane ini. Dhuwur banget. keteguan toh. Keteguan. Apa ya? Ya susah tak dari bawah langsung naik. Siapa? Ibu. Kual kiri Pak Isa kok enak. Bisa. Langsung. Aduh, ya ampun. Bisa. Balas. Bukan sama kami ya bukan. Asik. Asik. Udah satu arah. Iya. Betul. Ini loh sudah hampir sampai. Ya ini. Ini loh. Tempat ini. Ini loh. Masuk Ini loh. bener. Ini loh. Maju lagi. Jalanan aja ke camper van Mawar Ungaran. Hey guys, welcome back to my channel. Ini kita sedang di area camper van daerah Mawar. Oke, di lereng Gunung Ungaran. Udah, sekarang matiin. Jangan. Gimana nih? Diangkat sendoknya jangan di situ. Itu pipi apa?
Soalnya goyang-goyang tuh kaki. Maju. Maju lagi. Selamat makan. Selamat makan. Musik apa namanya? Enak. Nih, udah berkabut guys. Kabutnya sudah turun. Saatnya makan. Ini baksonya enak nih. Ini menunya apa ini? Ini apa ini? Bakso. Happy. Bakso sama Happy barbecue. sapi barbecue. I'm making the video. Sing tengah iki soalnya. Nempel turun. Ini buat apa ini? Jasuke. Jasuke. Terus ini rebus apa guys? Oh,
Tuh, ada awannya di gunung guys. Matahari sudah terbit. Jagung, susu, keju, keju. Kecil. Kejam. Sarapan Jasuke guys. Kita berapa? Cekal tuh berapa? Sakit. Aku mau tuh. Kita coba menelusuri jalan. Oh, ada tempat. Oh, bagus guys. Ini juga buat camp juga ini. Tuh. Ternyata di belakang area campervan masih ada spot banyak sekali guys. Oke, mari kita cek lagi ya. Kita coba jalan lagi. Kalau naik terus ini bisa sampai Gunung Ungaran guys. Nah ini baru dibuat lahannya lagi nih. Kelihatannya untuk camper van juga atau camping. Oke, itu naik lagi sampai ke puncak Gunung Ungaran. Udah ya, coba kita turun. Asik guys. Nah, karena sudah kelihatan
Itu teman-teman camper van yang sudah ngecamp tadi. Ini posisi di belakangnya. Kita kembali ke tenda kita ya guys. Itu suara angin, suara anginnya, suara angin bergemuruh. Oke, sampai sini. Oke guys, nih. Kemudian kamar mandi dan musola. Nih, ini musola, ini kamar mandinya. Di sana oke guys, kita kembali ke tenda.
Kepasin mun. Dia lagi. Wes. Gemoy. Bagus tuh. Di kaki Gunung Ungaran. Oh, keren. Itu Gunung Merbabu atau Telomoyo ya, papa lupa. Ini ke kiri, ya. Jalan turun kita ke kiri. Kopi nang, nang kopi nang, kopi kau. Nanti ke kanan. Nginep di sana Jalannya, nain, tuh ngomong nginep nain. oke, jalannya turun. Belum pada turun ya. Itu bagus itu. Ini kanan kiri apa ini?